No kuv yog Tsis Nuj los yog tias yog Tub Npis na, kuv yuav los hais xa mus rau Paj Ntsais thiab Zuag nkawd. Kuv xav nug Zuag hais tias Zuag, koj los tim no kuv cem koj li cas, thiab koj mus ne kuv ho cem koj li cas, koj chim rau kuv qhov twg? Kuv cov lus kuv cem koj yog cem li cas qhov koj tsis txaus siab na, es koj los teb kuv ua ke Zuag. Es koj thiaj li zoo siab luag kuv hais tias kuv tus me nyuam tuag hais tias yeej yog npam lub ntuj nyob qis qis no yom. Ces koj los teb kuv, ces kuv hais xa kiag rau koj na Zuag na. Ces dhau qhov no kuv hais rau Kab Ntsais los yog Paj Ntsais na, Paj Ntsais, kuv thiab koj wb puas tau noj dua nqaij dej dab haus cawv dej ntsu tsoo dua khob los dua xaws na? Raws li kuv nco mas kuv yeej tsis tau nog koj noj nqaij dej dab haus cawv dej ntsu tsoo dua khob los dua xaws. Es yog vim li cas koj ntxub kuv qhov twg koj hais rau kuv hais tias kuv tus me nyuam tuag vim yog kuv npam, koj thiaj zoo siab tag npaum koj? Kuv nug koj tias koj puas txawj plhis na. Kuv nug koj tias koj puas txawj plhis. Yog koj tias koj txawj plhis ces tej zaum nej yog xwb plhis. Koj pog koob yawg koob, koj pog koj yawg koj niam koj txiv lawv, koj viv koj ncaus koj neej koj nus lawv plhis tsawg leej lawm na. Koj xa tuaj rau kuv teb kuv, kuv kuj tsis tau pom neeg plhis, kuv kuj xav pom cov neeg plhis thiab kuv yuav tuaj saib cov neeg plhis na. Es kuv xa tsab lus no tuaj rau koj, yog hais tias koj hnov lawm ces koj teb kuv. Kuv yeej tsis txaus siab, kuv tus me nyuam no nws tuag dawb tuag huv, tuag mob tuag zoo xwb. Yog vim li cas nws twb tsis raug lub txim, nws twb tuag mus zoo lawm cas koj tseem muab nws coj los hais na? Neb hais neb, neb tham xwb, neb tseem muab coj tso saum huab cua rau tsoom phooj tsoom ywg huab cua tau paub tau pom. Kuv yeej tsis txaus siab rau koj li, es koj tawm los teb kuv. Kuv yeej tsis txaus siab, seb koj yuav thov txim kuv, koj yuav kho kuv li cas, koj yuav kho kuv tus me nyuam li cas na? Es koj tawm los teb kuv. Yog koj tawm, koj tsis tawm los teb kuv teeb meem yeej tsis tag na, kuv hais koj tias kuv tsis tsum cov teeb meem no yooj yim. Vim hais tias koj hais tau lo lus tias npam, peb ua neeg nyob ntiaj teb no ces peb txhua tus yog kuv npam ces peb txhua tus npam tag nrho na. Peb txhua tus puav leej npam, vim peb niam peb txiv, peb pog peb yawg, neeg ntiaj teb txawj tuag na, ces peb los yeej yuav tuag, peb tej me tub me nyuam los yeej yuav tuag. Tiam sis yog koj hais tias yog kuv npam xwb ces tej zaum koj txawj plhis los yog koj tsev neeg txawj plhis na, los yog nej lub teb chaws txawj plhis na, ces kuv kuj xav pom cov neeg txawj plhis thiab. Kuv yuav tsum tsis tso cov teeb meem no tseg, koj tawm los teb kuv. Es kuv tus npawb xov tooj yog 29819320 na, 29819320, kuv tus fev hu ua Tsis Nuj Yaj no xwb os. Es kuv yog Tub Npis, lub npe hauv movie na, ho kuv lub npe tiag tiag hu ua Tsis Nuj Yaj no. Es koj los teb kuv na. Hais lus saib tsis taus lwm tus ntawd, nws tau txais yaum kom lub ntuj txiav txim rau nws, vim hais tias nws yog ib tug neeg phem nyob rau lub ntiaj teb no na. Koj puas paub hais tias peb tus me nyuam peb yug mob peb siab tshaj plaws na Kab Ntsais na? Koj tsis muaj ib tug me nyuam li, koj twb tsis paub mob siab. Koj twb tsis paub mob siab rau koj cov me nyuam xwb. Kuv xav tias peb cov phooj ywg saum huab cua no yog leej twg muaj me tub me nyuam ib yam kuv yeej paub mob siab na. Txawm lawv yuav hais rau leej twg los hais tias nws niam nws txiv tuag, nws me tub me nyuam tuag vim yog nws npam, kuv xav tias peb txhua leej txhua tus yeej tsis txaus siab ib yam nkaus. Es koj tawm los teb kuv qhov khi no, es kuv thov zam txim tag nrho rau cov phooj cov ywg uas yog leej twg tsis tau hais tias kuv npam ces tsis ua cas na, es kuv ua tsaug rau nej ntau ntau uas nej txhawb kuv zog, hais lus txhawb zog rau kuv. Tiam sis yog leej twg hais tias kuv npam tiag yog, sau ntawv tuaj, sau ntawv tuaj, kuv yuav muab nej cov ntawv cov comment es nws sau tias kuv npam ntawd na, sau na, kuv yuav muab sau rau ib daim ntawv. Es yog Zuag hais tias kuv npam, Kab Ntsais tias kuv npam ces kuv yuav los txog ib co ntawv hlawv, muab kuv tus cob rau kuv tus ntxhais, yog tias nws yeej yog npam tiag, nws tuag no ces npam kuv tiag, kuv tus ntxhais thiaj tuag no ces kom nej tsuas muaj zoo xwb, ua neej vam meej tom ntej, ntsib yam uas zoo zoo hauv nej lub neej. Tiam sis yog hais tias tsis yog nws mob npam no ces thiab npam kuv no ces yuav kom lub ntuj rau txim rau nej thiab kom nws coj nej mus ua nws qhev ntag, mus ua nws qhev, vim tias nej hais lus saib tsis taus tus neeg tuag ne, nws lub cev twb tuag lawm, nws tus ntsuj plig twb mus zoo lawm, los nej hais lus saib tsis taus nws thiab. Es koj los teb kuv na, Zuag thiab Kab Ntsais. Zuag, kuv xav hais tias kuv hais lo lus ntawd, koj muab xav kom zoo zoo na. Yog hauv lub ntiaj teb no muaj ib tug neeg twg hais tias nws yuav tus laus vim yog nws nyiam nws hlub tiag, koj nrhiav kom tau tus neeg ntawd tuaj rau kuv na. Kuv xav tias tsis muaj kiag li hauv ntiaj teb no, txoj kev hlub ntiaj teb no tsis muaj tseeb na. Ho Kab Ntsais, kuv tsis tau ua txhaum rau koj, es koj tawm los teb kuv koj lo lus, seb koj xav li cas lawm. Koj xav li cas hais tias yog kuv npam? Yog koj tsis tawm los teb kuv, kuv tsis tso koj tseg Kab Ntsais, qhia koj tias koj nyob teb chaws Nplog no xwb koj khiav tsis dim na. Koj tseem mus Meskas los neeg Meskas yeej paub koj na. Koj xav kom koj khiav dim ces muaj tib txoj hau kev koj lawv kuv tus ntxhais qab nkaus xwb. Sib ntsib dua cov phooj ywg saum huab saum cua no sawv daws na. Txawm tias kuv tau hais lus hnyav zog los cov phooj ywg sawv daws zam lub txim pub thiab. Kuv tsuas hais rau tus neeg uas hais phem rau kuv thiab nws lub siab xav phem rau lwm leej lwm tus xwb. Es kuv muab hais qhov no yog hais tas nab rau txhua tus neeg zoo, txhua tus uas tsis tau xav tau lo lus no na. Ho yog leej twg xav tias nws tau hais kuv, nws los teb kuv no ces tus neeg ntawd nws yog ib tug neeg xav phem siab phem os. Nws xav phem rau lwm tus, hais phem rau lwm tus ib yam li tus muam Kab Ntsais no. Peb mam sib ntsib dua. Kab Ntsais, yog tias koj xav nrog kuv tham ces kuv tus fev hu ua Tsis Nuj Yaj no na. Kuv tus npawb xov tooj yog 29681932, 29681932, es hu rau kuv nrog kuv tham na. Es cov phooj ywg sawv daws leej twg ho xav hu nrog kuv tham los hu tau. Kuv zoo siab txais tos nej txhua tus yuav hu los nrog kuv tham thiab sau ntawv los rau kuv tom Facebook na. Es peb mam sib ntsib dua rau daim khi video tom ntej. Es xav tias kom Kab Ntseeg thiab Ntsaim nkawd los teb kuv. Zuag ces tej zaum kuv yeej xav hais tias kuv yog Kab Ntsais qhia, tiam sis kuv xav tias Kab Ntsais koj yuav tsum tau los teb kuv, seb koj yuav thov txim kuv, koj yuav kho kuv li cas na, kho kuv tus me nyuam li cas na, koj yuav mus li cas koj thiaj tau koj lo lus rov qab. Es peb mam sib ntsib dua. Vim hais tias kuv tsis tau cem koj, kuv yeej tsis tau cem koj los yog ntxub ntxaug txog koj hais koj qhov tsis zoo. Yog hais tias neeg ntiaj teb, kuv hais ob lo lus li ntawd rau Zuag xwb, es koj pab Zuag mob siab, Zuag neb tsis txaus siab rau kuv vim yog ob lo lus ntawd xwb, ces kuv yuav nqis tuaj nrog neb sib tham na, nqis tuaj nrog neb sib tham. Es yog tias koj tsis nyob los hais koj txoj kev txhaum, koj tsis los thov txim kuv, koj tsis los kho kuv tus me nyuam lub ntsej lub muag, ces kuv hais rau koj, koj peb nqe lus na, es koj hais rau kuv hais tias vim yog kuv npam, kuv tham ntxias poj Hmoob Meskas nyiaj es xa nyiaj los yug kuv tus me tub na. Kuv tham tus twg na? Kuv qhia koj tias cov puag laus kuv tsis tham na. Kuv yeej tsis tham, kuv yog ib tug yawg nrauj, kuv yeej hais tias kuv phem kuv yeej tsis tham, tus twg txaus siab hlub kuv tiag, hlub siab hlub ntsws kuv thiaj hlub. Kuv tham tus puag laus twg na? Laus tshaj koj los? Laus tshaj kuv los? Es koj qhia na. Kuv cov me nyuam kuv tsis yog tias yuav ntxias lawv nyiaj los yug. Nqe ob tuaj, koj hais tias tsis yog npam li no xwb, raws yuav npam, tom ntej no mas raws yuav npam tshaj no. Kuv qhia rau koj hais tias ib hnub twg os, yog koj tsis tawm los thov txim los kho kuv los lees lus rau kuv na, ib hnub tom ntej no kuv ob tug me nyuam, kuv tus kheej noj qab nyob zoo los tseg na, noj qab nyob tsis zoo ces kuv qhia rau koj hais tias kuv tsis tso koj tseg os, kuv paub tias yog koj xwb na. Vim rau qhov hais tias koj hais tau lo lus hais tias tsis yog yuav npam li no xwb, raws yuav npam tom ntej no na yom. Ces kuv yeej tsis txaus siab na. Nqe thib peb, koj hais tias kuv tus me ntxhais tuag no Huaj Cheej, muaj plab nthav Huaj Cheej tuag, koj paub los koj pom los? Kuv tus me nyuam no na, koj muaj feem xyuam nyob rau hauv los, los yog tias koj yog tus ua rau na es koj thiaj li paub tias nws muaj plab nthav Huaj Cheej tuag na? Nrog kuv cov yawm yij, kuv tus nkauj tus muam kiag ntawm kuv lub xub ntiag nyob, lawv hlub li hlub na, lawv twb tsis tau pom hais tias mob plab Huaj Cheej tuag, twb tsis tau pom ne. Kuv tus me nyuam no nws tsuas yog tias nws mob li teb li chaw, mob ua yeeg tuag, es cas koj ho hais tias Huaj Cheej tuag, koj muaj feem xyuam rau hauv los? Es koj tawm los teb kuv, koj tawm los teb kuv cov video no na. Kuv yeej tsis tso qhov teeb meem no yooj yim na. Seb koj yuav tawm los hais li cas thov txim cov phooj ywg saum huab saum cua tag nrho, thov txim rau kuv ua txiv, thov txim rau kuv tus me nyuam tus ntsuj plig na. Kuv hais rau koj hais tias yog koj tsis tawm los thov txim vim nws twb tuag lawm los koj tseem muab nws coj los hais khwv nyiaj saum huab cua no, koj xav tias koj muab hais li ntawd ces koj tau nyiaj ntau heev li no los? Kuv hais rau koj hais tias yog hais tias koj yeej ntseeg tau hais tias kuv npam tiag na, yog koj ntseeg tau tias kuv npam tiag ces koj tawm los teb kuv tias koj yeej ntseeg tau li ntawd, ces kuv ua txiv na, kuv yeej hais koj tias kuv tsis txaus siab yog koj tsis tawm los thov txim kuv. Es yog koj yeej hais tias yeej li cas yeej yog kuv npam no ces kuv hais kiag tag nrho lus hais tias kuv ua tsis tau li cas, tiam sis kuv tus me ntxhais nws tuag lawm, koj hais tias yog nws npam nws thiaj tuag, kuv yuav muab koj daim duab na, kuv yuav txaug ib co xyab co ntawv na, kuv yuav tuav koj lub npe na, kuv yuav muab hlawv, kuv yuav muab hu cob rau kuv tus me ntxhais na. Yog hais tias kuv npam tiag no ces kom nej tsuas muaj zoo zuj zus mus es kom kuv npam li no mus. Ho yog hais tias kuv tus me ntxhais nws tsis yog tias tuag mob, nws tsis yog tuag mob tuag nkeeg txoj kev npam no ces kom nws los coj koj mus, kom lub ntuj txiav txim rau koj hais tias tus neeg uas nws hais lus phem saib tsis taus lwm tus na.